Profisionál saúde sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares halo esforsu oioin atu salva labarik sira ne'ebé baixa iha sala kuidadu intensivu, maibé la konsege tanba labarik balu ho moras komplikasaun. Ligadu ho deputadu sira-nia preokupasaun kona-ba atendimentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, liuliu iha sala kuidadu intensivu, ne'ebé konsidera profisionál saúde sira-nia atendimentu ba pasiente sira tarde no la efetivu, nune'e labarik balu tenke lakon vida. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes hatete, profisionál saúde sira la iha intensaun atu halo pasiente lakon vida, maibé pasiente balu bá ho moras komplikadu, nune'e profisionál saúde labele salva labarik balu nia vida iha sala kuidadu intensivu. Diretór Vidal de Jesus Lopes mós esplika, pesoál saúde sira esforsu hodi halo diagnoza ba moras ne'ebé labarik sira enfrenta, no halo tratamentu tuir prosedimentu operasionál, maibé pasiente balun ho moras komplikadu. Pasiente mós halo, kuaze halo hotu, ba sai raiu-X, CT scan, blood culture, rezultadu raan sira-ne'e iha hotu. No ajustamentu medikamentus ou tratamentu ne'e bazeia ba rezultadu sira ne'ebé mak ita hetan. Ne'ebé esforsu hotu-hotu halo. Esforsu hotu-hotu halo i komunikasaun husi pesoál saúde, liuliu médiku enfermeiru sira iha departamentu pediatria. Kuaze komunikasaun entre inan-aman ho nia avó sira la'o nafatin até última hora labarik hakotu iis. Ne'ebé la iha problema entre desde, em princípio, ami husi pesoál saúde halo atendimentu, komunikasaun família mós la'o. Esforsu hotu-hotu halo, diagnoza mós klaru, iha nia tratamentu mós loos. Tratamentu ami la halo, husi parte HNGV la halo atendimentu ida fora husi diagnoza. Tuir nafatin SOP protokolu ne'ebé mak iha. Atendimentu desde inísiu, hanesan ohin ha'u dehan, desde inísiu, kronolojia ne'e klaru, iha nia evidénsia, iha nia status, ou nia medical report, iha hotu. Sá oras, sá loron indika nia modalidade tratamentu ne'ebé tenke fornese ba ne'e, iha hotu, está escrito, iha nia medical report. Ne'ebé, karik komunikasaun, mas komunikasaun mós kuaze loroloron update, nia prosesu, retrosesu pasiente nian, nia progresu hanesan ba oin ka, nafatin ka, ba kotu, médiku sira informa nafatin ba família. Família. Atendimentu ita la'o tuir nafatin protokolu ne'ebé mak iha. Ita labele inventa, se diagnoza ita hetan ona husi rezultadu blood culture ho hetan kotu hanesan ne'e, ajusta tuir tratamentu hanesan ne'e. Se ita CT scan, hetan duni nia moras balu iha ne'ebá, no ajustamentu tratamentu mós ba ida-ne'e, raiu-X mós hanesan. Ita ajusta tuir ida-ne'e. Ne'e atendimentu la'o nafatin hanesan baibain. La'ós ba pasiente ida-ne'e de'it, mas pasiente hotu-hotu hanesan. Nia diagnoza ha'u labele esplika mais detalle iha ne'e, mas nia moras ne'e kuaze tolu ka haat hanesan ne'e, tanba nia problema iha nia ulun, infesaun iha nia ulun mós, iha nia pulmaun hotu nia infesaun. Kona-ba krítika husi deputadu sira Parlamentu Nasionál ba profisionál saúde sira-nia atendimentu, Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares enkoraja nafatin profisionál saúde sira atu kontinua servisu ho matenek no profisionál hodi halo atendimentu ba pasiente sira. Deklarasaun iha plenária, ami rekoñese katak buat balu ne'ebé ami la halo autodefeza, liuhusi okaziaun ne'e, maibé atu fó-hatete katak ami enkoraja nafatin hanesan faz parte husi membru konsellu, enkoraja nafatin kolega profisionál saúde sira, atu nafatin iha vontade tomak, semangat nafatin servisu, fó la'o nafatin tuir biit no matenek ne'ebé mak iha, hodi fó asisténsia nafatin ba ita-nia oan sira, povu nia oan sira, mak presiza ita hotu nia tulun. Lalika lakon vontade, husi parte polítiku halo polítiku sira-nian, ami ita parte tékniku fó asisténsia direta, ita halo nafatin ita-nia knaar, ita-nia suporta ba maluk pasiente sira ne'ebé presiza ita-nia tulun. Ligadu ho sistema saúde iha Hospital Nasionál no fasilidade saúde sira ne'ebé kontinua halo povu halerik ba atendimentu no menus ai-moruk, maka antes ne'e Parlamentu Nasionál mós konsidera sistema saúde iha Timor-Leste ladún di'ak. Dilma Suzeti, GMN.